Мен дүт күн тәхил хәчнер эфирте таң чын өдөр стүтте Гүлҗахин чын Наталья. Халимгин тәрәчнер ике урхсы хураҗы АБ. Әрсән президент Владимир Путина келсәр, хур минхын хөрүн хурдыкчы җилде мана урын тыкты. Буудан урхсы зун гучын сай тон токтавы. Эннесе наин долан тон заган буудя болҗана. Әрсәге эдел уушар тәткилгенде халмык таңчы эвре ике тәфсән урылҗахты би баярта бәянәвгеҗе Батухасиков келеве. Энҗи Cil buden bun bude züte urxsın hamtu ahu dolan zun arvın tavın ton toktave ene mana haksu hazirin beyde toğdu avxla yir sen üzümce bolcana. Dasın cil mana tankçı zurhan zun arvın zurhan ton bude huracı avsımın Хорминхын хөрдікчі жіл, ұрықцын ағу зорған зұн хойыр тон тоқтасмын. Селена күдләчінірті амыр бірші керген елхен сәңір кесінді Батухасиков ханалты өргіві. Бедін зорған зұн тәвін тон бұуден ұрықцы хұрачы авхар зорал жалавидын. Болыв хұрачы авсын ұрықцы, мана зорағасы даву болуы кеже толғачы тімдігілі. Селена күдләчінір цаглан тәрәхән тәрджі, керікті минеральны мір ұруылжы, керілгі хәләверін болын Харсылхына керек үлдүрмүт да болды. Халмыктанчы урхцы царцахасы харсчы Эдбот кесин газарарын өмнө федералын округды негдикчи орма эзилчи ёна. Эн халхар цаглан болун сян кевер кесин күдүлмүш урхцы харсты бассы икен илчи күргүвэ киже цагзуры селена эдилахуна министрин цол даачы Тимур Гаваев темдигилеве. İki hazırtı teratırsın bədi firmir müdübe, döngüsün yodlun aşı bolcana. Agroteknologin tüdülümüş, kütsəcə harxısın xarogı subsidi irgici daasın şanxa döngü utı toğdan dalın zorğan say arsının müngü toktavı. Sənçin ertə tərənə iki xulcı avsın müngü naxaru dağıtı, arvın zorğan say arsının müngün ilhı gıdıv. Halmıqtı teratırdık hazırtı soğuksın ekinə tərənə 20 procentin evre ekin bolıvı. Әресен Селена Эдилахуна министерсин оперативн мониторингар Халмык таңчы Селена Эдилахусты Шанхин Күргіжахы дүнгегі цаглан олзылды қалхар басы нүйіртеевіна. Селена Эдилаху Күргіжахы Шанха дүнгер болын Селена Эдил Уушы көрінг делгүрілігіна қалхар нек минығын тауын зұн ерін хойыр фермер мұтты долан зұй жерін сай арсының мөңгіна субсид елгігідіп. Энтоуды тәрәтерліғына кергер, ғұрвын зұн арвын нәмін сірена предприят мұт ұтуту одан зұн хөрін дөрвін сай арсының мөңгіна дөңг албы. Мана таңшты селена эділ худелгілікті, ямаран чығын үлдвір харшы көршіку. Бедін энхал хар харғжақы түрі зүді дәйжі, царайның чығын көділжі, шын үзімчті күрчі чатхуын кеже халемген толғачы темдігіліві. Әресәді медірлін өдір тенділгі жана, токцина вяссар, цук орын тұкар, ен өдір, школымыдар линейкі дав жана. Эверен үйілдік халымы катриадын кешуд, Волгоград балқысынды күрче, арвын зұрғадықчы гимназин сұрғылчы Варвара Намжиевла харғывы. Урдын мөрін сарыла көйкін шышлың церге операцияда олжақы эвре дұрар үйтсін атриадын кешудді бичік бичісмін. Тиікті подразделение циркчынер Волгоградскі гимназин сургулчты әмді эрілменді ирже эркін биші харковингесін үген өксімін. Ода региона эрілменді харлығына министерствасы ирсін зәнген тускар. Дасын хонген эрксті коронавирус сартанғышты хойыр зун тәвін негін күн гемінывы. Зундалын ғурвын күн эдгівы. Инфекционы балинисты жерін күн орвы. Эднәсі ғурвын күн күн дәргемін жана. Негін ивел аппаратар эмніғы авчана. Коронавирус гемі экілятар сынасы авын нәмін зун дөчін ғурвын күн өңгірвы. Вознесеновка селян токтат зун жерін жел болсын сагасавын түрін болжа кермітті болын учрежденісті тұтқылың ұсын оржана. Ода енді бәхі әмтін жөйдік ұсына тұскар мартчы цистерінта машы күләдген ұрхы. Ен төр яқычы хақыл жақын тұскар манадарыны зәңгіде келгі жіне. Олын үрті әкі Елена Курдюкова хучын кевер ұсан әрүліне. Ағы савы оғасын хөйіні, ғожақы ұсы ханы. Дөчін жылын әріксті түрін бөлжі ағы савы ұғақын төлі, худгур ұсы авхар йоғы керек ұға. Вознесенов Каселян сұтқылың ұсына сұрғылышта болуы. Ода ғаза ұрғыжақы цескүт ұсылықты басы амыр. Усын хажуды гиже Елена Курдюкова келіне.
Вознесеновка ике олын эмтин бәдік селән. Иркіштен енді бәхі ұлсын то, ғұрвын мінігі чүгін көрәд бәхмін. Мана ерүл менді, мана ұжақы цевір ұсынасы тоқытына кеже, біштудің садикін күрләтші тол жынам. Дашколын учреждене өрі бетонасы кесін бассейн бәне, наран ұсын электронасосар орна. Кемір электрик үшін ұға болқыла, ұсығы суғар зөйдік бәсмін. Ода болқыла учрежденегі ұсар тіткіліхіне төр қағылығыдыв. Дәкәт нек социальны халқар өйден чынырта учрежден гермашын үнірта школ савды ұрғасын оң зүсін цицкүдәр тосына. Ен сияқын цицкүд бақшынырын болын сұрғылшынырын хәләверті бәне. Еділжақы ұсығы зөйдік болуқчығын біштүті ноған ұрғылмуд керкіті. Кемір біштүт цицкәсі ұрғақла, Edin ergindki yırtımçıgı herildik setkilte boğuna gece bakışınır tolcana. Zuncerin cil bolsun Vaznisyanov kaselene, emtin en sagası avın tutkun kever cevır usar tetkitik bolve. Oğun cil müdün ergisti haqılgıda tugatür, tanıçın ğırdaçı şut efirti bərin emtinle küyünsün hüyönü ekilce kütsəgidiv. Tolhaçın dalvrar kesik emtigi oğun cil müdü üyümülcəxi tör kütsəgidiv. Çimden Talya Erdinin Angelina tanıçın ödür. Ода спортын тұсқы зәңгі Уралан футболын клуб Герттен әдірхін командығы шүйіжі чемпионаты хордықчы ормы үзілжі өвіна. Негдікчі микрорайонды бәхі Юны стадионды әресен чемпионатын Юфон Эскафон хордықчы дивизионды давжақы надар сүл матчан давылы. Надын амыр беші болвы, негдікчі тайым чилжі еуқы цагла, дөчін тавдықчі минутты әдірхіна футболистнер гол цокчы орылыв. Хордыкчы матчты мана футболистнер надыгы чанхаджы найын тавдыкчы минутты Эрдни Манжиев гол цокчы орулсмын. Еріннегдыкчы минутты Дильвер Авчы Ирсын гол Принц Кулебали цокчы орулыв. Эн надычы Хальмык Ихзор голын ойутын. Аштын Уралан Арвын Зурухан нады надысын хөйіні ғучын хойыр ачкота болвы. Негдыкчы ормы әзілхі Хасавюртын победа команд хөйірін есін ачкота болын нады туга хойыр матчта йовна. Түн тәхәрәчнер иемезең сәсе мана хартсы токтов көдөлмешен битекшиҗинев сән менде бар тәхәрҗе